Республикӑри шкулсенче Хут бумӗ экологи проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӗренекенсем макулатура пухаҫҫӗ. Ку акцие Чӑваш Республикин экологи министерствипе Эко-пӗрлӗх пуҫарнӑ. Хут бумне Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Канашри, Ҫӗмӗрлепе Куславкка районӗсенчи шкулсем хутшӑнаҫҫӗ. Ку пӗлӳ ҫурчӗсем хушшинче ятарлӑ рейтинг пырать. Хальлӗхе Шупашкарти иккӗмӗш пуҫламӑш шкул пӗрремӗш вырӑнта. Кунта вӗренекенсем 3500 тонна хут пухнӑ. Шупашкарти 44-мӗш лицей тата 54-мӗш шкул иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш вырӑнсенче. Йывӑҫ касни тавралӑха питӗ пысӑк тӑкак кӳрет. Макулатурӑран пӗр тонна хут хатӗрлесен 17 йывӑҫ упранса юлать. 30 000 литр шыв перекетленет. Пӗтӗмӗшле илсен акци вӑхӑтӗнче 10 000 тонна макулатура пуҫтарнӑ. Чӑваш Ен вӗренекенӗсем 100 йывӑҫа сыхласа хӑварнӑ теме пулать. Хут бумӗ 2016 ҫулхи ҫӗртмен вуннӑмӗшӗччен тӑсӑлать. Ку проекта шкулсемсӗр пуҫне тӗрлӗ организацисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Эко-пӗрлӗхе 90 организаци заявка панӑ ӗнтӗ. Проектӑн пӗрремӗш тапхӑрне раштав уйӑхӗнче Симӗс Чӑваш Ен экологи форумӗ вӑхӑтӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Малта пыракансене парнесем кӗтеҫҫӗ.